Izibongo zikaMhababa wakwamkhwanazi, uMhababa waseMantunteni, Gagisa, Mpande yamadoda, Nkwali yenkosi, Lukhokho lomhlanganiso, Hlambi lezintaka, Phakamo lwezintaba, Lomafa, Lomafa indlala yemkhonto, Izithutha zifa indlala yokudla, lowo ngumzama kaBebese, uSikhumba ukuthathe koMantewane, obekuthunjwa kwaMantewane, bengakudla kwamadoda, wena wakudla ngezintelezi, wakudla ngezichelo, ugwagwa luyigwagwa emagwagweni, owahloba wathuka bezindlwana, abambona ngezandla ukushushuma, kwangathi ifuthisile, lilengalisanga, bathi ifuthulisile, kanti ulidlile, umkhubu weqabu lezinkomo eziyodliwa ngamadoda komkhulu, kade amadojeyana azokhonze waza, usiba lwempangeli olungathwalanga bafokazana, uthwala ngabasemakhosini, owathi mhla elamlelo kaMashobane kwaZulu kwangathi undiza emoyeni yenihamba phansi emhlabathini womhlaba. Abakashaka balelesile babethathe izicuyo ngokudla kwamashobane, babethathe izicuyo yena wazihlutha. Mabuyela kungabuye khona amadoda ebuya ngejozi nangezihlangu, kwakwaliyigwagwa umbane wezulu, wena waciba ngomkhonto esikhwebezini, waphepha inkosi yabentunga ngabahamba sentunteni ibinda khona.